Маннык идеяны көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу маннык холобур рулет курдук эрийбитим, ол биирдии сантиметр гына гынабын. Материал бу туохха утеплительный материалга. Биирдии сантиметр буору куппутум. Оҥоро-оҥорон баран ону эрийбитим. Эрийэн баран посадкабын үөһэ өттүгэр оҥорбутум. Ону буллаана маннык ролик уонна туохха биирдиилээн ыстахпына маннык хабаларга ыстахпына кини такыыта арый туох буолар. Бытаан буолар уонна наһаа элбэх территорияны миэстэни ылар холобур сыалай остуолу ылыа этэ. Ол иһин быйыл маннык гына экономно оҥоруохха сөп. Уонна былаана бу маннык сибэккигэ үчүгэй эбит. Маннык лабелияны холобур маннык ыһыахха сөп бу. Лабелия бытаххай баайы дии уу кутарга иин холобур. Онон лабелияны маннык ыстахха эмиэ үчүгэй баа. Хаманы тугун скоһун ылан бараммын сытыаран эримин арыйдахпына, онно маннык туохтара барыта силистэрэ көстөн кэлэр. Онно ыламмын пикировкалыырбар ордук курдук. Отон бу гергиннэри барахпытым эмиэ гергин эмиэ уһаан халлаан эрэйдээх оҕус буолааччык. Бу маннык сүбэни биэриэхпин баҕарабын. Ити холобур, бу маннык ыстаххына маннык бу маннык ыһыыга былаана эрэйдээх оҕус ыларга мантан хостоон ыларга эрэйдээх. Ана тонко листнай баҕайы пересадкаҕа үчүгдүк барбат диэбит курдук.